สวัสดีค่ะ le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Loꞈ la leh le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le, naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o g'a mawˬ k'oˆ le, maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le. Hk'e k'ai le naˍ le, ngaˬ hkawˇ ngaˬ ceh kaˇ le naˍ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le, kaˇ daꞈ law le. Kaˇ daꞈ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. YouTube hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ peuˬ hk'awꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve mehˍ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le, yawˇ ceˇ haiˉ hpawˇ ca hpaw daꞈ k'ai-a ve le, yawˇ maˇ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, taˇ baˬ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le, le kaˇ daꞈ laˇ. Iˉ htawnˍ a ciˉ mvuhˬ jaˇ leh le, k'awꞈ yuˬ yaꞈ le. Gaˬ la peuˬ k'o, hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Piˇ htawꞈ suhˉ g'a lehˬ ha lehˬ jaˇ e leh, piˇ htawꞈ le teˇ pawˆ piˇ htawꞈ daꞈ daꞈ ve g'a mvuh ve mehˍ le. ได้ยินชัดมากเลยครับผม ceˇ le ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ YouTube paˇ awˬ kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share shehˆ share kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, chaw paˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ hkui awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 70 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Facebook hpawˇ 471 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ sha e mehˍ le. Paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ sha e k'ai mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, ceˇ maˬ awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le teˇ peuˇ peuˬ teˇ peuˇ k'ai ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. Huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'awꞈ k'ai a ve le. Ngaˬ pa mehˆ suhˍ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ leh le, mehˆ suhˍ g'a hpiꞈ leh, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ le yawˇ aꞈ suhˍ leh, naˆ tsuhˇ yawˬ yaꞈ puiˉ cawˬ g'a zuhꞈ aˉ ve le, shawˉ pawˍ htaˇ mehˆ suhˍ hpiꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui mawˇ k'oˆ leh, maˇ g'a shaw ceˇ, laˬ kaꞈ taˇ laˬ k'oˆ laˇ ve le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi 10 naˍ riˍ htaˇ, laˬ leh ca suhˍ hk'awꞈ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Covid aꞈ faˍ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaˬ le Covid aꞈ faˍ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve law k'o kaꞈ le, maˇ shaw tcuh laˇ mehˍ le. Ca kaꞈ ca geuˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le chi teˇ hkui le. Naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ le, naˬ leh suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga faˍ piˇ ve le. Yaꞈ puiˉ ehˉ suhˉ ve ehˉ kaꞈ daꞈ laˇ le, ngaˬ ve awˬ chawˇ yaꞈ puiˉ awˬ suhˉ ve ehˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'aˇ ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ maˇ chehˇ le, yaꞈ puiˉ yawˇ ciˇ haiˇ awˬ k'ai a ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ yawˇ ciˇ haiˇ awˬ chehˇ a ve le. Teˇ hkui yawˇ kaꞈ phone in loꞈ la piˇ le, phone in loꞈ la piˇ le. Le, yawˇ kaꞈ phone in loꞈ la piˇ le, teˇ hkui le, kuˬ piˇ a taˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ peuˬ kuˬ piˇ a haˍ le, yawˇ kaꞈ phone in loꞈ la piˇ le, teˇ hkui law k'o le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a kaꞈ chiˇ beuꞈ chaw caˉ daꞈ sha jaˇ awˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh le. K'o yawˇ teˇ peuˬ kuˬ piˇ a haˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˉ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share leh กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le, teˇ hkui nawˬ kaꞈ รายการ hk'aw a tcuhˉ phone in laꞈ mehˍ le, teˇ hkui piˇ heˍ laˇ. Ciˇ haiˇ chehˇ a kaꞈ รายการ hk'aw a tcuhˉ phone in laꞈ k'oˆ ma. Teˇ hkui laˇ, teˇ hkui ngaˬ รายการ taˍ hpaw te chehˇ ve. Le, ceˇ le k'oˆ daꞈ awˬ le, yawˇ ceˇ haiˇ chehˇ a kaꞈ teˇ hkui yawˇ phone in laˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ceˇ haiˇ k'ai ve le, yaꞈ puiˉ a, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le, ngaˬ teˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai heˆ le. Hk'e k'o, a mvuhˬ yawˇ phone in laˬ piˇ le, awˬ hk'e hk'e mehˍ. Hk'e le, hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ teˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ maˇ i mehˍ le, nyi ma uiˍ jaˇ le. Nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le paˍ taˉ nehˆ hkawˇ kaꞈ sha e mehˍ le. Piˇ buˬ loˍ hkawˇ kaꞈ sha e le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, yehˬ ceˬ yehˬ jaˇ awˬ iˉ kaˆ teuˇ ve le teˇ hkui le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ riˍ awˬ yanˇ le, gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve Lahu Voice Thailand le YouTube hpawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu lehˬ tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e pehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh le maˇ naˍ maˇ gawˬ leh awˬ suhˉ yoˬ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve g'aˇ jehˇ ve le awˬ to htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh haꞈ shaˉ ve le chi teˇ hpaˍ a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˇ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ teˇ geh le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, ca hpfuhˆ leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, tehˬ piˇ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve chi kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve k'oˆ ve chi le, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh ga daꞈ ve le, leh le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpu shi piˇ maˇ g'a, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh ga piˇ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ g'a ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma hpehꞈ g'a ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, awˬ lawn lonˉ ma ngaˬ k'oˆ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ lawn teˇ lawn ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Lehˬ le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ faˍ maˇ hpehꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve lehˬ le a naˬ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˬ Covid chi kaꞈ yawˇ e yoˬ hehˉ mehˉ la hpawˇ chehˇ awˬ hehˉ dawˇ kaꞈ le maˇ k'awꞈ heˆ lawˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˬ Covid chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ jaˇ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ a naˬ Covid teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ maˇ chehˇ ve le liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le awˬ bon cawˬ ve kaꞈ liꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ sheˍ le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le mehˬ mehˬ ve chaw le awˬ hk'e tawꞈ cawˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˍ luˬ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui ve awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpaw na chehˇ ve kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ le feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve le. Teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ ve Facebook Messenger hpawˇ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ aw le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le 0910699998 le chi hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ aw. Maˇ heˆ leh kaꞈ chi teˇ hkui nawˬ hui nyi chehˇ ve YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook ไลฟ์สด chehˇ ve video awˬ hawˉ hpawˇ lo liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chaw paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ kaˇ feu piˇ, oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ. Awˬ to maˇ gaˬ htawˇ le teˇ kaˬ le le awˬ hkawˇ gaˬ piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ kaꞈ le nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpehꞈ tawˆ veu laˇ taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ kaꞈ meuˆ laˬ ve hehˇ ve law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve law. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ laˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ laiˉ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ yeˬ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ, teˇ g'aˇ k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ 60% taˍ leh 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'o k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve chaw mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก te leh le จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve law le. 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le 30% te leh 40% naˉ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi 10 ha pa, October ha pa law k'o le le 10 ha pa law k'o naˉ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh le kaˇ kaꞈ nyiˇ hkeh iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le moˬ nyiˇ le ตำบลแม่คง ceˇ อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ heh puiˉ hk'awꞈ ve luˉ loꞈ la leh hk'aˆ hk'aw kaꞈ luˉ loꞈ la leh le yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh naˉ le te leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti ti mi heh te a ve kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh kaˇ kaꞈ nyiˇ hkeh le iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le kaˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve chaw le kaˇ hk'aw lo caˇ ve le kaˇ nyiˇ hkeh awˬ hk'aw lo caˇ ve chaw chaw hpaw tawˆ la gaˬ leh le chaw toˉ k'o le maˇ suhˍ maˇ luˬ maˇ seˆ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ nyiˇ hkeh iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ k'ai ve, iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ k'ai veu taˍ ve lehˬ le luˬ k'ai seˆ k'ai ve yoˬ le. Kaˇ nyiˇ hkeh iˉ kaˆ luˉ ve luˉ tsuhˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สติ taˍ cawˇ law le k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ toˇ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hpawˇ cawˇ e k'o le cuˬ aꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chaw g'a laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la k'o le cuˬ kaꞈ luˉ tsuhˇ veu leh cuˬ kaꞈ chiˇ i g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ te toˇ ve kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na cawˇ sheˍ law mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำเจ้าพระยา k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kuˇ htiˆ ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ awˬ kaˬ lehˉ lo iˉ kaˆ lawˬ lonˉ chi hpaˍ yaꞈ e chehˇ ve kaꞈ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ nyiˇ ehˍ nehˆ te leh g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ le chi teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ leh chi hk'e teˇ k'awꞈ te laˬ k'ai law k'o le kuˇ htiˆ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'awꞈ jehˇ a laˇ k'o toˉ k'o le iˉ kaˆ htuꞈ lawˬ lawꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le kuˇ htiˆ hpawˇ teˇ taw hpawˇ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ le mvuhˇ awˬ le จังหวัดสุโขทัย teˇ taw hpawˇ naˉ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ ve ceˇ le chaw kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ awˬ le g'a hpaw tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ le haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ loꞈ e leh iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ hk'oˆ awˬ hpaw taˆ e ve mvuhˇ kuiˬ awˬ hpaw chehˇ a ve yehˬ nyiˇ htehꞈ shehˆ htehꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ hk'aw k'aˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ yuˬ leh ca ga piˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh naˬ ve chaw maˇ k'oˆ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o kaꞈ, haw loꞈ k'oꞈ ehˉ hk'aw g'awˬ leh tawˆ la piˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ law mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ le iˉ kaˆ แม่น้ำเมย k'oˆ ve naˉ le, ตลาดริมเมย teˇ taw hpawˇ le อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก teˇ taw kaꞈ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ biˇ seˆ tawˆ la leh le chi teˇ hkui อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te shehˍ leh le จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve ceˇ. Nehˬ kuiˬ law k'o kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ kaꞈ naˉ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ceˇ. ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ lonˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Chi kaꞈ chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ de lehˬ le, พายุเตี้ยนหมู่ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, เตี้ยนหมู่ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpehꞈ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ de yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 14 จังหวัด ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve 14 จังหวัด 55 อำเภอ 178 ตำบล 839 hk'aˆ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa teˇ taˍ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le yaꞈ nyi lehˬ 27 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi 27 nyi le suhˉ peuˬ teˇ nyi, 9 ha pa le 2564 hk'awꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o, nyi a nyi k'o le ha lehˬ lawˬ lawꞈ cawˬ le caˇ lanˇ teˇ hpaˍ yawˇ la maˇ awˬ lawn. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 10288 g'aˇ ceˇ. 10288 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ lanˇ kaꞈ yawˇ la awˬ lawn le. Yaꞈ nyi le 101 g'aˇ ceˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve caˇ lanˇ htaꞈ pawˇ daꞈ ve law k'o, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, 16369 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 16369 g'aˇ gaˬ peuˬ law. Te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด le hpehꞈ ve caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve le awˉ lawˉ peuˬ taˍ hpehꞈ teˇ nyi taˍ leh le yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ, 157196 g'aˇ, 157196 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ law mehˍ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ lanˇ pawˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. Te leh le naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ le 55,000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ lawn le, 55,000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ lawn le naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด tuˉ k'o a naˍ โควิด hpehꞈ ve a ciˉ yaw la awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ จังหวัด law k'o le a naˍ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ จังหวัด law k'o le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve caˇ lanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 90 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A lo ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chi kaꞈ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o taˆ la maˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ taˆ la laˇ k'o kaꞈ taˆ la maˇ jaˇ law le. Yaꞈ nyi teˇ kaꞈ le 90 g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ lanˇ k'awꞈ maˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi 90 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ nyi a naˍ โควิด 90 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh nyi k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve 90 g'aˇ chi le, hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ lehˬ le CM le Frozen Food k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo บริษัท chi teˇ maˬ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi le maˇ yawˇ heꞈ law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ te ve le awˬ hk'aˆ te pehˉ daꞈ ve le chaw leh, a hpu awˬ kawꞈ e le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mvuhˇ awˬ ตำบลสบโขง leh le ตำบลนาเกียน k'oˆ ve le, 12 ตำบล awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 42 g'aˇ ceˇ mehˍ le อมก๋อย hpawˇ le, อำเภออมก๋อย maˇ oˬ ve awˬ yaˇ chaw yaˇ le chehˇ maˇ ve awˬ ti yoˬ le อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le บริษัท สตรอง k'oˆ ve le ตำบลสุเทพ hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ, a lo ka la hkawˇ teˇ hpehꞈ la ve. Peuˬ aˉ leh awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ le เทศบาลตำบลสันกำแพง hpawˇ ร้าน ceˇ le le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh หมูกระทะ le ฟ้าใสหมูกระทะ leh น้ำดื่มบิ๊กเบล ceˇ ร้านป๊อกเก้า le chi saiˍ chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le พนักงานทำความสะอาด ceˇ le daꞈ kehˬ tuˬ kanˉ te shehˍ ma naˉ le มีโชคพลาซ่า hpawˇ ve kaꞈ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le หมู่ 2 ตำบลป่าลาน le อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ k'aw g'a ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve. Peuˬ taˉ leh le พนักงานร้านเย็นตาโฟ ป้าฟัก le ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh All Star Arena k'oˆ ve le ตำบลช้างม้อย ceˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le yehˬ k'a hk'aw ve le หมู่ 8 ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย le chaw kaꞈ kaꞈ maˇ jehˇ law mehˍ le, hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le All Star Arena le chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ le หมู่ 6 le ตำบลชัยสถาน le อำเภอสารภี hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ mehˍ le chi kaꞈ le หมู่ 1 ตำบลริมเหนือง le อำเภอแม่ริม le mvuhˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˉ leh g'a caˉ daꞈ aˉ leh a naˍ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le a naˍ โควิด pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve hk'a kaꞈ ca g'a veu laˇ ve htaꞈ le g'aꞈ chaˍ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ shiˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve awˬ shehˆ g'aˇ ceh te ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 90 g'aˇ le hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le. Te leh kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, 8400 g'a hk'e gaˬ law mehˍ le. Chi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve le hk'a peu-eˬ ve pawˇ daꞈ taˍ ve le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ leh suh k'ai peuˬ ve 40 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui haꞈ shaˉ leh na oˬ ve le 7455 g'aˇ leh le chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve htaꞈ pa taw g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 894 g'aˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ a laˇ k'o, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw le awˬ nyi pfuhˍ chi le g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha g'aˇ kaꞈ gaˬ e chehˇ ve le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ lawˉ peu teˇ nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le 90 g'aˇ taˍ laˇ ve le 90 g'aˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, มีโชคพลาซ่า hpawˇ le 17 nyi taˍ leh 24 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ g'a k'ai taˉ leh le, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui awˬ to le maˇ shawˉ meuˇ ve naˉ le, hk'awꞈ hk'aw naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ haw naˬ chiˆ naˬ chi hk'e te naˬ ve law k'o, a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ le. มีโชคพลาซ่า hpawˇ le g'a k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ ve 17 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo le g'a k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui awˬ to leh le tcuhˍ yehˇ naˬ ve naˬ hk'aˬ hk'e te naˬ maˇ shawˉ meuˇ leh le awˬ to chehˇ haˍ ve tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ ve haw naˬ chiˆ naˬ le, chi hk'e te leh maˇ shawˉ meuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o le, taˇ law chehˇ ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ cuˇ awˬ ศูนย์ประชุม le โรงพยาบาลสนาม te chehˇ ve ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo, yehˬ miˉ hpiˆ shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด teˇ nyi le le kaꞈ tehˆ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai leh ca tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le เย็นตาโฟ hkawˍ shawehˇ caˇ kuiˬ naˉ le เย็นตาโฟ ป้าฟัก k'oˆ ve le ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง awˬ hk'aw lo, ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 26 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hkawˍ shawehˇ caˇ kuiˬ le เย็นตาโฟ le ป้าฟัก k'oˆ ve le, awˬ te chi awˬ hk'aw lo g'a caˉ leh g'a k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ a naˍ โควิด haˉ ca tehˆ nyi la ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ nyi le le kaꞈ le, cawˬ ศูนย์ประชุม le แสดงสินค้านานาชาติ k'oˆ ve le, yehˬ miˉ hpiˆ ngaˇ hpiˆ teˇ hpiˆ law mehˍ le, shehˆ hpiˆ teˇ hpiˆ maˇ heˆ awˬ lawn le, ngaˇ hpiˆ teˇ hpiˆ le yehˬ miˉ hpiˆ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ nyi le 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 a naˍ โควิด tehˆ laˇ chehˇ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw maˇ shawˉ meuˇ daꞈ leh le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e nawˬ hui awˬ to a ciˉ ciˉ ca jawˬ a laˇ k'o le, maˇ heˆ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw awˬ paˇ awˬ g'a k'ai a ve law k'o, awˬ te chi awˬ hk'aw lo k'ai leh le nawˬ hui a naˍ โควิด teˇ hpaˍ ca tehˆ nyi la hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hpu baꞈ maˇ peuˬ le, a hk'e le tehˆ laˇ chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด chi kaꞈ le shehˆ moˍ hk'e pehˍ a ve le, nawˉ e ve law k'o, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma cawˬ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le. Oˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ kaꞈ g'a ve le. Maˇ heˆ kaꞈ โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo chehˇ a leh haꞈ shaˉ kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le shehˆ leh le nyiˇ e ve chi nyiˇ moˍ chi le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. A naˍ โควิด hpehꞈ leh le naˬ hehnˇ jaˇ ve naˉ le, naˬ jaˇ ve teˇ moˍ le shehˆ ve leh nyiˇ e ve, nyiˇ e ve law k'o le shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ suhˍ cehˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ chehˇ awˬ ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi le g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la leh, a naˍ โควิด hpehꞈ leh le nyiˇ e leh shehˆ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve law ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o le โรงพยาบาลสนาม le โรงพยาบาลสนาม k'oˆ ve le suhˉ yoˬ cawˬ โรงพยาบาลประสาท kaꞈ hpaw a ve naˉ le, a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ ve aꞈ hpaw a ve naˉ le โรงพยาบาลประสาท k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ leh le cawˬ คณะแพทย์ มช hpawˇ kaꞈ le, peuˬ laˬ taˇ htaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le hpaw leh haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ hpaw a ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve teˇ ha pa hk'e k'o le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw yawˇ la leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo daꞈ la oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ kaꞈ maˇ taˆ la leh, a naˍ โควิด k'awꞈ hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, suhˉ yoˬ le คณะแพทย์ มช le หอผู้ป่วยหนัก le โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ leh le โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ k'awꞈ hoˆ hpehꞈ sheˍ law ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ leh le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ, shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ suhˍ cehˇ g'a yehˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ hehnˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve chaw le naˬ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve, naˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ haˆ haˆ ca g'a leh haˆ haˆ g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo suhˉ yoˬ peuˬ laˬ taˇ htaˇ hpaw a ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hoˆ ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ hehˇ a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, gu hehˇ a taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo สถานการณ์ maˇ daꞈ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ a laˇ k'o le, สถานการณ์ maˇ daꞈ ve k'oˆ k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ daꞈ ve mehˍ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˬ ve chaw kaꞈ naˬ hehnˇ ve naˉ le naˬ jaˇ laˇ ve chaw kaꞈ maˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, a naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ nyi pfuhˍ kaꞈ le k'awꞈ maˇ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suhˉ yoˬ le, suhˉ yoˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le k'awꞈ gu hehˇ chehˇ ve yoˬ le. Naˬ ve chaw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le naˬ jaˇ ve chaw cawˬ maˇ laˇ k'o le, zuhꞈ kuiˬ haˆ haˆ ca piˇ g'a leh haˆ haˆ g'a haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ le. Chi teˇ hkui suhˉ yoˬ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทย์ มช ve te leh le โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le k'awꞈ gu hehˇ leh, naˬ jaˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ hpaw haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ sheˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ เชียงใหม่ hpawˇ k'awꞈ k'ai a le, เชียงใหม่ hpawˇ le yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เชียงใหม่ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ hk'aˬ hk'e chehˇ le naˉ le, le sa taˇ g'a kaˇ ve le, mehˍ suhˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ Covid tehˆ g'a ve ngaˇ g'aˇ k'oˆ mawˬ le chaw, a cuˇ yaꞈ ve liꞈ sa taˇ maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi Facebook hpawˇ le awˬ moˍ page hpawˇ ve awˬ hk'aw lo le caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve le. Mehˍ suhˉ awˬ nuˇ awˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ awˬ iˉ shiˍ hawˉ chehˇ ve meh kaꞈ ma teˇ moˍ kaꞈ le a naˍ Covid pehˉ ve k'oˆ leh le, Facebook page teˇ maˬ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve le k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ca baꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ Covid tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e g'a ve htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ca baꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ Covid tehˆ g'a ve le yaꞈ nyi le 29 g'aˇ law mehˍ le 29 g'aˇ law le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ ceˇ, awˬ kaˍ awˬ nyu laˬ ve chaw maˇ cawˬ law le ceˇ haiˇ chehˇ a ve chaw teˇ ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ 29 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi 29 g'aˇ chi tehˆ g'a ve le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ Covid tehˆ g'a ve 29 g'aˇ ve le. Mehˍ sehˉ awˬ 10 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le อำเภอแม่สาย le. Mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ. Peuˬ aˉ k'o ceˇ haiˇ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 12 g'aˇ ceˇ le. Mehˍ caˇ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le mehˍ caˇ awˬ kaꞈ maˇ ca jehˇ heˆ law mehˍ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai ve le. Peuˬ aˉ k'o อำเภอเวียงแก่น hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le. Peuˬ taˉ leh อำเภอเวียงชัย hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Mehˍ faˍ lawˇ hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ law le ceˇ sehˉ hpawˇ maˇ cawˬ le. Mehˍ laoˍ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le 29 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ le. Te leh ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ naˬ leh suh ve law mehˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi le nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o 42 g'aˇ gaˬ law mehˍ le 42 g'aˇ le. Hk'e te leh ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o 3482 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ law le chi kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ Covid tehˆ g'a ve. Miˇ htoˇ e caˍ faˆ teˇ g'aˇ k'oˆ leh le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le ceˇ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve 90 g'aˇ mehˍ le yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 90 g'aˇ gaˬ ve law le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ ceˇ maˬ kaꞈ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve maˇ heˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ ve htaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai-o ve le. Yaˇ paˍ iˉ kaˆ teˇ hkehˇ ca k'ai laꞈ. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn le teˇ g'aˇ teˇ naꞈ uˉ te ve hk'awꞈ hk'aw guˇ a laˇ ve le. Yaˇ paˍ iˉ chehˇ a leh g'a tcuh leh ve le yaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le hk'a peu-eˬ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ Covid tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le 90 g'aˇ le yaꞈ sheh htaˇ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 90 g'aˇ le. Peuˬ aˉ leh ceˇ haiˇ hpawˇ 29 g'aˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh พะเยา hpawˇ maˇ cawˬ law le ha lehˬ jaˇ le จังหวัดพะเยา hpawˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh จังหวัดน่าน hpawˇ awˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ suhˍ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ ลำปาง hpawˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ลำปาง hpawˇ kaꞈ 20 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. ลำพูน hpawˇ kaꞈ 11 g'aˇ le. Oˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ law mehˍ le 19 g'aˇ ceˇ mehˍ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to le สติ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ tuˬ le. Nyi ma taˇ uiˍ a laˇ sheˍ mehˍ le chi teˇ hkui le a naˍ Covid htaꞈ le nyi ma taˇ uiˍ a laˇ sheˍ le a naˍ Covid awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ hehˇ kaꞈ hehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ laˇ ve law k'o kaꞈ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ le สายพันธุ์เดลต้า le สายพันธุ์เดลต้า le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma chi awˬ co awˬ chiˇ hpoˆ hk'awꞈ teˇ loꞈ e ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le chaw yaˇ ve awˬ chiˇ hpoˆ a le ca htaw pawˍ e ve k'oˆ k'oˆ lehˬ k'ai ve ceˇ, ha kuiˬ lehˉ hk'e le. Hk'e te laˇ k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ k'o le neˉ hui awˬ to kaꞈ suh ve le. A naˍ awˬ hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ hehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ Covid htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkeh la awˬ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ jaˇ jaˇ e la ve lawˬ le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ liˇ kaꞈ teˇ peuˬ dawˬ a haˍ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le, iˉ kaˆ teˇ peuˬ g'a dawˬ a heꞈ lawˬ le maˇ heˆ k'o, teˇ naˍ liꞈ naˉ uˉ te ve chi kaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˇ e g'a yehˇ maˇ ve le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le teˇ hkui teˇ hkui k'o iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ leh, naˉ uˉ te maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ hko viꞈ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, peuˬ laˬ aˉ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ hiˍ caˇ leh โทรศัพท์ online hk'aw vuiˬ leh liˇ hpu hiˍ caˇ k'ai leh โทรศัพท์ maˇ piˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ nawˬ ceˇ daˇ hpawˇ le, nyi ma luˬ jaˇ leh hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ maˇ jaˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piꞈ cheˇ leh yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ-oˬ ve le, 14 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ suh ve le. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ hiˍ hawˇ ve le. Oˇ ve ma kaꞈ le yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yuˬ g'aˇ-oˬ le, nyiˇ g'aˇ le, a yawˇ maˇ chi shu aꞈ hk'e tiˉ te hiˍ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le, โทรศัพท์มือถือ hiˍ hawˇ ve ceˇ, iPhone 8 le, hiˉ hpaˇ maˇ heˆ kaꞈ hiˉ hiˉ k'awˇ hiˉ awˬ hpfuhˇ pawˇ lehˬ te leh heuˆ gaˇ ve law k'o teˇ hkuˇ oˇ laˇ sheˍ maˆ ca laˇ sheˍ k'oˆ ve naˉ le, nawˬ hui a k'oˆ leh le, oˇ hk'e teˇ hkuˇ keu laˇ k'o, aˬ muˍ feu laˇ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkuˇ mawˇ gaˬ la htaˇ k'awꞈ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ hiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o le yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ g'aꞈ mi le, awˬ hpfuhˇ pawˇ lehˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu oˇ piˇ a ve le, awˬ lawˉ teˇ hkuˇ oˇ piˇ a ve naˉ. Hk'e k'o, mawˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le, hiˍ caˇ k'ai ve law ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ le online hpawˇ chi hk'e teˇ te hiˍ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma, mawˇ hawˇ ve naˉ le, โทรศัพท์มือถือ hawˇ ve le, a yiˇ hawˇ cawˬ ve iPhone le chi hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ le, shu aꞈ hiˍ hawˇ ve naˉ. Hk'e te leh mawˇ awˬ maˇ feu piˇ shu mawˇ hpu ceh hiˍ caˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ aꞈ yuˬ g'a-oˬ le. Yaˇ nehˬ heꞈ law mehˍ le, yaˇ miˇ ma ehˉ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ ma chi awˬ le hk'e te le k'oˆ k'o, shu aꞈ chi hk'e te hiˍ caˇ leh le a lo hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ sha jaˇ law ceˇ. Kaˇ kaꞈ le a lo yiˇ hawˇ cawˬ ve le BM le, awˬ laˬ ve naˉ le, kaˇ teˇ hkeh laiˉ laˬ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ vuiˬ g'a law ceˇ, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ sha jaˇ law ceˇ. Yawˇ shu geh awˬ hpu chi hk'e te hiˍ caˇ leh le g'a maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, shu aꞈ hiˍ caˇ k'ai-oˬ kaꞈ maˇ jaˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ kaꞈ le, 42 laˬ hk'e cawˬ law ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ le, 42 laˬ law ceˇ mehˍ le. Yawˇ shu geh awˬ hiˍ caˇ k'ai a ve hpu naˉ le, 42 laˬ hiˉ sehˉ hpaˆ hk'e cawˬ a law ceˇ le. Taˍ nyuꞈ paw paw ngaw le, paw paw ngaw k'oˆ ve awˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaˍ nyi paˍ taˍ nyuꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh nyi ve awˬ hk'aw lo le, oˇ yaˇ miˇ ma ehˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ le a lo, shu geh awˬ chi hk'e te hiˍ caˇ leh, sa hteˇ ma lonˉ hk'e le te leh, guiˇ toˇ piˍ-oˬ caˇ hpu yehˇ guiˇ le, kaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ hkeh ve a le awˇ ngaˇ laˬ awˬ chi laˬ ve yehˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le, mawˇ yehˇ a ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu shu geh awˬ hiˍ caˇ laˬ ve kaꞈ 42 laˬ baꞈ hpaˆ hk'e haꞈ shaˉ g'a law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ shu geh awˬ hiˍ caˇ leh g'a ve mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ le hpu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, taˍ nyuꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ ve mawˇ yuˇ saˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu mawˇ hiˍ caˇ leh g'a veu laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˍ nyuꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ a yaˇ ve ceˇ le, yawˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw piˇ ve ceˇ, muiˉ kaꞈ muiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ ehˉ heꞈ law le, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ shu geh awˬ hk'e te hiˍ caˇ ve kaꞈ a shaꞈ kaꞈ 19 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ law le. Maˇ awˬ ve Facebook hpawˇ tiˉ te ve law le, 500 g'aˇ hk'e hiˍ caˇ g'a k'ai-oˬ law ceˇ. Cawˬ ehˉ jaˇ heˆ le, 500 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh chi hk'e te hiˍ caˇ laˬ ve kaꞈ le, ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Poˬ, hk'e maw maw kaꞈ hiˍ caˇ laˬ awˬ lawn le hpehꞈ sha, ga hpehꞈ sha ve maˇ heˆ le. Hk'e te leh le hpu g'a veu laˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ 35 laˬ g'a veu laˇ awˬ lawn ceˇ. Oˬ le, hk'e taw taw kaꞈ hiˍ caˇ law mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ le shu aꞈ kaꞈ บัญชี kaꞈ ca hpaw tcuh ve ceˇ le, yawˇ ve awˬ meh tiˉ maˇ te ve naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu ve บัญชี ca hpaw piˇ ve neˉ hui awˬ meh te leh shu aꞈ บัญชี ca hpaw piˇ leh, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te yaꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh le nawˬ hui บัญชี ca hpaw piˇ leh nawˬ hui aꞈ hpu a tcuhˉ tcuhˉ caˍ laˇ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ taˇ te mehˍ le awˬ lawn k'o, taˍ nyuˬ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Shu aꞈ ba chi hpaw piˇ ve chi hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ mehˍ le, สติ taˍ mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˆ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le hk'aˬ maˇ e cawˬ kaꞈ oˇ maˇ e caˆ le nyi hk'aˇ suh le. Shu mawˇ ca heˍ caˇ leh g'a veu laˇ ve chaw le, caˇ maˇ mehˍ, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ, g'a dawˇ faˍ g'a dawˇ hkiˉ g'a kawˆ jehˇ ve le. Hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ shu yuˬ g'a k'ai naˍ maˇ shiˍ ve naˉ le, shu shaˍ laˇ naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ le, ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'aˬ maˇ e g'a caˇ k'oˆ kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e te leh chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw mehˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ a lo teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o g'a kaˇ chehˇ awˬ k'oˆ ma le. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui chaw le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo อำเภอจอมทอง hpawˇ le, chaw mawˇ a pfuhˍ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le, hehˆ puiˉ hk'aw mvuhˬ ca g'awˆ caˇ leh mehˇ ve law ceˇ k'oˆ ma, a shaꞈ 76 gaˬ-oˬ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ to k'awꞈ ca mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve mvuhˬ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ ve kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o teˇ g'aˇ tiˉ taˇ k'ai mehˍ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ law k'o le, mvuhˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ te le, mehˆ muiˉ naˍ laˇ k'o k'awꞈ la kuiˬ ca maˇ g'a laˇ le. Teˇ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o iˉ kaˆ lonˉ chi veu la, iˉ kaˆ poˬ chi veu la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ mehˍ le, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a faˍ puiˉ ve le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ chaw kaꞈ haiˬ jaˇ k'oˆ ma le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o mvuhˇ awˬ laˇ paˇ-oˬ te leh ceˇ maˬ taˆ la ve le, mvuhˇ awˬ yaꞈ k'aw k'aˉ-oˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chaw le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh haˉ pui suhˍ yuˬ leh le shu kaˇ g'aꞈ laˬ chehˇ ve aꞈ baˬ keu-a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, kaˇ kaꞈ luˬ-e ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ taˍ g'a-oˬ naˉ le, yawˇ aꞈ le yuˬ kaꞈ yuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, สติ teꞈ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ kaˇ g'aꞈ toˇ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ law le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ law le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o neˇ hui dawˇ ve awˬ teꞈ chiˇ maˇ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ สติ taˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ law k'o taˇ te toˇ le, teˇ g'aˇ tiˉ law k'o le kawˆ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ le. Hpu shi ca haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ สติ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'e taw taw maˇ kiˍ cawˇ ve awˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawˉ teˇ ceuˬ law k'o le hk'e taw taw taˇ kiˍ yaw ceˇ le. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo taˇ kiˍ ceˇ le. Awˬ lawn k'o le beuꞈ aꞈ htaˇ yaw ve chaw maˇ daꞈ ve awˬ hkawˇ tawˆ la puiˉ jaˇ ceˇ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui hk'e taw maˇ kiˍ cawˇ ve le shu aꞈ suhˉ taˇ jeˬ ceˇ mehˍ le. Suhˉ jeˬ paˍ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le shu aꞈ suhˉ taˇ jeˬ ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ hkui tiˉ haˆ taˇ dawˇ chiˆ ceˇ mehˍ le. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le chaw aꞈ yonˍ ve chi kaꞈ le teˇ hkui tiˉ haˆ taˇ yonˍ ceˇ le. Chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ shiˍ daꞈ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui loꞈ e leh nyi ma g'a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui taˇ kiˍ ceˇ mehˍ le. Chi awˇ ceuˬ lehˬ le tawˇ taˇ kiˍ yaw ceˇ, shu aꞈ kaꞈ suhˉ taˇ jeˬ kiˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh aˬ ma teˇ ceuˬ dawˇ cheˆ ve kaꞈ taˇ vaiˇ piˇ ceˇ le. Hk'e te leh chaw aꞈ yonˍ daꞈ ve chi kaꞈ le taˇ kiˍ ceˇ mehˍ le. A yehˇ yehˇ meuˆ daꞈ k'ai leh le, chaw yaˇ chaw awˬ yanˇ g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ la ve chi kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le สติ piˇ aˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ, naˍ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon nawˬ na chehˇ law k'o le a tcuhˉ phone in loꞈ la mehˍ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ le a tcuhˉ maˍ piˇ a le. A tcuhˉ phone in loꞈ la laˇ mehˍ le saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon le a tcuhˉ phone in loꞈ la mehˍ le. Messenger hpawˇ video hk'aw te loꞈ la laˇ le. Awˬ lawn k'o, maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ hkawˇ a tcuhˉ kaˇ feu piˇ a le. Le g'a kaˇ k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaˇ awˬ k'o le, a tcuhˉ te loꞈ la mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment g'aw ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve kaꞈ g'aw k'ai le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yawˇ โทรศัพท์ maˇ te loꞈ la heˆ law le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon g'a kaˇ k'o le a tcuhˉ phone in loꞈ la loꞈ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ awˉ lawˉ g'a le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ 480 g'aˇ loꞈ la lawˬ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ 2300 g'aˇ loꞈ la lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ tcuhˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ hk'aˆ law k'o, caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ awˬ lawˬ le. Caˬ suhˉ caˇ yaˇ gaˬ awˬ lawˬ mehˍ. Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, caˬ suhˉ caˇ yaˇ gaˬ awˬ lawˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ awˬ lawˬ mehˍ le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ caˬ suhˉ hk'a maˇ g'a caˇ oˬ hehˉ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve ชัยวิวัฒน์พงษ์ le, สู้ๆ ceˇ mehˍ le, สู้ๆ le, สู้ๆ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, fighting le, fighting le. Promotion Melody le, nyi ma suhˍ ehˉ nyi suhˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma suhˍ ehˉ nyi suhˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ aˉ leh le, รัตนาคุณพรสวัสดิ์ le ngaˬ piˇ yoˬ le yawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh awˬ nyi paˍ นพดล le Cu Pawꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. พิมพ์ วรกิตติยา le สวัสดีค่ะ ceˇ le สวัสดีค่ะ le. Peuˬ aˉ leh ภูมิสิทธิ์ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ กดไลค์ กดไลค์ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh caˬ heh iˍ naˇ meh ve kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te aˉ leh โปรชั่น le, yawˇ k'oˆ leh ได้ยินชัดมากค่ะ ฟัง YouTube ทุกคืนนะคะ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ teˇ haˉ le le kaꞈ YouTube hk'aw lo na chehˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ aˉ leh พิมพ์ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le คุณสามีไปไหนคะคืนนี้ ceˇ. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le, yaꞈ puiˉ te leh suhˉ peuˬ sehˆ nyi hk'a gaˬ le yawˇ ceˇ haiˇ hpawˇ kanˉ te k'ai a ve le maˇ chehˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi hk'aˬ hk'e le naˍ le phone in loꞈ la k'oˆ piˇ a ve maˇ te loꞈ la mawˬ le. Le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Hello. Gaˬ la oˬ laˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. Gaˬ la oˬ laˇ. Nawˬ awˬ hkawˇ siˍ a kawˇ jaˇ hk'aˬ hk'e chehˇ a ve le. Hk'e k'o nawˬ kanˉ ha te peuˬ heꞈ teˇ hkeh k'awꞈ te laˬ. Maˇ hpehꞈ taˍ le. Maˇ chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve awˬ te awˬ chehˇ a law le. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ le. Hk'aˬ kaꞈ gaˬ le naˍ le a sheh le. Awˬ, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Na hkaˇ k'oˆ leh le yaꞈ nyi วันนี้สามารถปรับไม่มา ceˇ, saˍ laꞈ paˍ maˇ laˬ laˇ k'oˆ a ve law le. Saˍ laꞈ paˍ maˇ chehˇ a le, yawˇ ceˇ haiˇ awˬ k'ai a ve mehˍ le. Ceˇ haiˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le พิมพ์ teˇ g'aˇ k'oˆ leh, โปรชั่น le, Melody le, meh pu lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tehꞈ yoˬ ceˇ. โปรชั่น k'awꞈ k'oˆ leh le aˉ poꞈ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ, suhˆ ve ehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˆ ve ehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ kawˇ hk'aˆ chaw, caˬ kawˇ naˆ hk'aˆ chaw kaꞈ มีคนติดแล้วนะคะ ceˇ, โควิด hpehꞈ ve ceˇ le caˬ kawˇ naˆ chaw kaꞈ le. เสื้อสวยมากค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Techno techno k'oˆ leh le, teˇ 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 te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh laꞈ sheh kaꞈ teˇ pawˆ htaꞈ laˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htaꞈ hoˆ laˇ ve maˇ heˆ le, htaꞈ laˇ ve le. Ha lehˬ tuˬ naꞈ uˉ te laˇ ve mehˍ le. Na bon law kaw kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hoꞈ hkiˬ liˇ maˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Na bon law kaw kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve le, na vaꞈ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ leh kaꞈ tuˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. AABB k'oˆ leh ดีเจ บัตรคนจนลงทะเบียนเมื่อไหร่คะ le, sa taˇ maˇ gaˬ la mawˬ heˆ le, aˬ teˇ hkui gaˬ la k'o haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Na mi tehˬ hpaˇ yaˇ oˬ kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve le. Naˉ htiˇ ni kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Htaiˇ laˇ oˬ hkiˆ daꞈ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aˉ mawˬ ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ceˇ haiˇ awˬ k'ai a ve le. Htaiˇ laˇ oˬ hkiˆ daꞈ le, Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ liꞈ Hprawˇ e hkiˇ riˇ kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na htaw Laˇ huˍ teˇ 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 sehˆ ngaˇ mehˆ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpiˇ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ เชียงราย บ้านจากก้อนะ hk'aˆ chaw โควิด teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ, chaw mawˇ ceˇ, อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย hpawˇ ceˇ le, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ liꞈ Hprawˇ e hkiˇ liˇ k'oˆ leh, สละมา มีชาวต่างชาติมิจฉาชีพที่มาส่องเฟซเป้าหมายผู้หญิงมาขอเป็นเพื่อนเฟซ และหลอกให้ชอบให้รัก สุดท้ายบอกว่าจะส่งของมีค่าให้ ติดที่ศูนย์ ศุลกากร le มีน้องหลายคนโดนหลอกโอนเงินไป ช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยค่ะ ceˇ. Yoˬ mehˍ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ le naꞈ uˉ te daꞈ leh dawˇ cawˇ a k'oˆ leh le, nawˬ htaꞈ hpu chi hk'e oˇ hk'e feu laˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ hpa shiˍ oˇ awˬ ceuˬ g'a keu heꞈ law, hpu a ciˉ oˍ peuˬ a heꞈ k'oˆ leh le chi hk'e k'oˆ heꞈ leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le hpu g'a sho k'ai awˬ ve le. Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le สติ taꞈ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˆ daꞈ ve chi kaꞈ สติ g'a taˍ cawˇ law mehˍ. YTT k'oˆ leh le, ภาคใต้ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ภาคใต้ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ feu laˇ ve le. Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ g'a haˍ le. Mehˍ saiˉ mehˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, Mary Jedi k'oˆ leh, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ cheuˬ jaˇ lawˬ ceˇ, mehˍ suhˍ 48 hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ viˉ ma na uiˍ uˉ ca oˬ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma oˬ, yaꞈ nyi paˍ saˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve le. Mehˍ haw sawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Suꞈ ka ya k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui Facebook hpawˇ mawˬ ve chaw le, hk'a peu-eˬ 100% taˇ yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ chaw maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ ve te g'a ve htaꞈ pa taw le. Mehˍ suiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. I cehˉ sehˉ maiˍ chaw ceˇ mehˍ le, daꞈ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ lehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ ve k'oˆ leh le, San Francisco chehˇ a ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ Laˇ huˍ chaw mawˇ a gaˇ yoˬ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi mehˍ suiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na chehˇ a ve mehˍ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Sawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ sheˍ laˇ ceˇ, cawˬ a heꞈ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ nyi aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma hkawˇ na chehˇ ve mehˍ, teˇ nyi le le teˇ haˉ le le tawˇ yaw maˍ laˇ ve na sha jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve ceˇ. Dawˇ e va ve hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Paˍ lonˉ hk'aˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Sawˉ pawˍ ceˇ haiˇ hpawˇ caˬ hkui hk'aˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ laˇ ceˇ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ cawˬ a tuˬ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ le. Awˬ ti awˬ ti te laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Lawˇ cawˇ hk'aˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ k'e awˬ ve le ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ceˇ haiˇ awˬ kanˉ te k'ai a ve le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, hk'aˬ hpawˇ le na. Ceˇ maiˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ le. สบายดี le, Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma k'oˆ ve hk'e cawˇ jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ lawˬ ceˇ yoˬ mehˍ le, โควิด le. ไปเชียงใหม่ลำพูนต้องลงทะเบียนแอปพลิเคชันอยู่ไหมคะ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ kaꞈ application ceˇ maiˬ ceˇ ha g'a ลง ve le, g'a ลงทะเบียน ve le application le ceˇ maiˬ awˬ k'o CM ชนะ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ lawˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa daw law a heꞈ le teˇ hkui sheˍ le, beu feu a laˇ le teˇ hkui sheˍ le. Saˍ laꞈ ma iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ leh k'oˆ maˍ laˇ mehˍ, awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o teˇ pui k'awꞈ dawˬ a shaˍ mehˍ le. Mehˍ ehˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. แฟนไปไหน ceˇ, ceˇ haiˇ awˬ k'ai a ve le. Saˍ laꞈ ma oˬ, a hpui mehˍ tehˉ awˬ k'oˆ ve โควิด cawˬ laˇ ceˇ, mehˍ tehˉ hpawˇ le. Yaꞈ sheh k'oˆ mawˬ leh a, leuˇ kaꞈ leuˇ yoˬ k'oˆ ma. Ceˇ daˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ le ceˇ, ceˇ daˇ awˬ maˇ k'oˆ mawˬ le. Taꞈ hk'aˬ nyi g'aˇ le ceˇ, la pa hpawˇ maˇ jaˇ neˬ ceˇ, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ ceˇ, aˬ ma hpehꞈ le naˍ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ceˇ hehˉ awˬ k'ai ve le maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, yawˇ maˇ g'a tawˆ la ve le. Awˬ viˉ maˍ naˍ taiˉ ca di kaꞈ le saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ poˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Muiˉ paˍ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, huiˍ puˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ daꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ, awˬ nyi paˍ ทนายศิระ kaꞈ le สวัสดีครับ ภาพชัดน่าชัดครับ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te leh le กฎหมาย hpawˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve กฎหมาย awˬ lawn na gaˇ ve law k'o kaꞈ le yawˇ ไลฟ์สด kuiˬ ca na e mehˍ le. Saˍ laꞈ ma Laˇ huˍ hkawˇ yaw puiˉ jaˇ law neˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ ehˉ awˬ kaꞈ a naˍ maˇ cawˬ laˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, yaꞈ sheh htaˇ maˇ nawˇ mehˍ le. วันดี chaw kaꞈ zaꞈ leh na ve ceˇ le, แจ้งข่าวเชียงรายด้วย ceˇ, แจ้งแล้วนะคะ Peˍtawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ภาคใต้ le Peˍtawˇ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, aˬ hkaˍ yaˇ meh sehˉ awˬ ve kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le, aˉ lawˬ baˇ yawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˬ hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ shaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Baˆ liˇ hk'aiˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Mehˍ aiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve ceˇ. Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aˉ mawˬ neˬ ceˇ maˇ chehˇ a ve mehˍ le ceˇ hehˉ awˬ k'ai a ve. เชียงราย บ้านอ้ายดี hk'aˆ chaw hk'aˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon daꞈ jaˇ mehˍ, mehˍ haw sawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ daꞈ chaˆ ceˇ daꞈ a ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liˇ hk'aiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, สันทัด hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh chaw kaꞈ suh ve ceˇ le. Le ชื่อเฟซอะไรหรอ ceˇ hk'aˬ ve le naˍ le, บ้านห้วยหลวง ceˇ, ดอยแหลม hpawˇ chehˇ a ve chaw ceˇ le. ถ้าไปตรวจโควิดฟรีใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงฟรีนะคะ le ฟรีค่ะ le. A cuˇ yaꞈ ve รัฐบาล ve a g'a ca tehˆ ve mehˍ le, suhˉ yoˬ เอกชน hk'e k'o hpu g'a peuˬ ve le. Hoꞈ e maˍ duiˬ hk'aˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Le teˇ nyi le le, บ้านโป่งพัฒนา kaꞈ na ve ceˇ, maˇ g'a naˉ k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a ceˇ mehˍ. Awˬ tehˬ yoˬ le, ปูไข่ chaw kaꞈ na ve ceˇ, ห้วยมะราน chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Liˇ hk'aiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi a le, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Te loꞈ la awˬ lawn le. Eˬ le, poˬ htoˇ maw jaˇ neˬ. Eˬ le, co paˆ awˬ yaw le. Yaꞈ puiˉ yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ a leh le, phone in loꞈ la leh ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Caˬ puiˉ haˉ awˬ hk'e chaw Siya House le. Teˇ haˉ awˬ chehˇ a ve yoˬ, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le, teˇ cawˬ caˇ k'awꞈ la ve mawˇ, caˇ paˍ awˬ caˇ caˇ nyi le yaꞈ puiˉ a. Caˇ paˍ k'awꞈ gaˬ la le k'oˆ k'o, hk'e te leh awˬ hk'e ceˇ haiˉ awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hk'e teˇ hk'e laˬ law le. Ceˇ a ve teˇ hk'e teˇ hk'e laˬ le ceˇ a ve. Hk'e k'o ceˇ mehˍ te ceˇ haˉ taˇ la ve kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ tiˍ laiˉ taw law k'o, hk'e k'o hk'e yaꞈ shawˉ naˍ, peuˬ maˍ deuˬ chaw fan club teˇ hpaˍ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le. Yawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ehˉ sheˍ te leh, teˇ meh shaꞈ caˬ hkaˇ bon yuˬ leh naˍ k'oˆ le. Yuˬ laˇ, awˬ tehˬ g'a mawˬ leh nehˬ. Oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ leh, yoˬ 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 k'oˆ leh, htoˇ awˬ teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ ceh tiˉ ka meh law mehˍ, awˬ tehˬ maˇ g'a mawˬ mehˍ k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a ve g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ hehˉ hpawˇ lo taˆ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpaˇ teˇ chi hiˉ ve awˬ moˍ kanˉ hk'a geh ho te chehˇ ve le. Hk'e te leh hpu ka teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve le, vaꞈ hu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh taˆ la ve, mawˇ hpu maˍ deuˬ hk'aˆ chaw jehˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e saˍ laꞈ caˬ k'aw yehˬ gaˉ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ k'aw hpu maˍ deuˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ aˉ hk'aw mawˬ daꞈ ve awˬ ma te le k'o hk'aw k'oˆ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh yaꞈ k'aw liˇ ve le. Hk'e te chaw mvuhˇ hk'aw ceh mawˬ daꞈ hk'e te leh ceˇ keu ceˇ hehˉ chehˇ ve, ceˇ hehˉ chehˇ leh awˬ gawˬ daꞈ law le. Ceˇ hehˉ kaꞈ gawˬ daꞈ law. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hkui teˇ hkui laˬ puiˉ k'o laˬ, laˬ puiˉ k'o laˬ oˇ hk'e te ve le. Hk'e k'o ceˇ hehˉ awˬ yaꞈ nyi kaꞈ shawˉ hpeuꞈ kaꞈ hpaꞈ nyi le, hpiˇ nyi k'awꞈ la le, 30 nyi k'awꞈ la ve. 30 nyi le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ leh, Chaw kaꞈ nyi maˇ jaˇ law le, sheh teˇ hk'e k'ehˉ nyi nyi leh 2000 hpaˆ nyi mawˬ le hk'e k'o, 2300 g'aˇ. YouTube paˆ kaꞈ teˇ hk'e k'awꞈ luˬ leh k'awꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e 400 laˬ hk'e 500 g'aˇ chi law le hk'e k'o hk'e. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ ve รายการ le leh awˬ hk'e paˇ ve leh awˬ hk'e Laˇ huˍ Voice Thailand paˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ pawehˇ hpehꞈ ve le hk'e k'o, Laˇ huˍ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ chaw kaꞈ k'oˆ daꞈ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu k'awꞈ taˇ loꞈ la law le. โครงการ a shaꞈ caˉ ve ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ pon yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ loꞈ la law mehˍ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ taˇ loꞈ la ve kaꞈ 1700 k'awꞈ taˇ loꞈ la law le. Caˇ baꞈ taꞈ hpawˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le, viˉ nyi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ meh ngaˬ maˇ nawˇ shawˉ pehˍ k'awꞈ g'aw laˇ piˇ le. Nawˬ g'aw piˇ a chi ngaˬ Facebook hk'aw keu ve hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, Laˇ huˍ bon Laˇ huˍ taˇ laˇ ve le hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ mehˍ le. โควิด a naˍ kaꞈ taˇ ca gaˬ e piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'e a sheh teˇ keu ca taˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e chaw ceˇ hehˉ hpawˇ ve teˇ g'aˇ a naˍ โควิด g'a ve k'oˆ leh hk'e vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw na e piˇ le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw na piˇ hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ gaˬ ve hehˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ gaˬ la k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ g'a k'ai law k'o ฟ้าทะลายโจร dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, ฟ้าทะลายโจร. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te dawˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ g'a k'awꞈ nyi nyi sheˍ ve naˉ le. Hk'e k'o shiˍ gaˇ law k'o hto laˬ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ le le kaꞈ nawˬ hui awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ yuˬ hehˉ hk'e ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ chi yaꞈ puiˉ teˇ nyi nyi cawˬ chehˇ ve, ngaˬ kanˉ te la ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ maˬ te peuˬ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ a nyi ve awˬ lawn le yaˇ ehˉ ve right le สิทธิ awˬ lawn le yaˇ ehˉ คุ้มครองเด็ก k'oˆ ve, oˇ ve lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh taˆ la ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍ yaˇ, ngaˬ hui Yanˇ chaw yaˇ le, hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ chaw yaˇ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ le hpaˆ nyiˇ hpaˆ 10 leh hpaˆ 22 ve le chi ve awˬ hk'aw lo kanˉ ca awˬ lawn ca maˍ piˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon, teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ video hk'aw te laˬ leh naˍ uˉ g'a ga te piˇ mehˍ leh awˬ chi paˇ ve บรรยากาศ kaꞈ รายงาน laˇ e laˇ. K'awꞈ maˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Eˬ le, บรรยากาศ le chi paˇ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ yanˇ g'a k'o te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ naˍ uˉ te teˇ naˍ liꞈ gaˬ k'o hk'awꞈ hk'aw naˍ jaˇ law. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ awˬ chi paˇ chehˇ a leh awˬ chi paˇ ve liꞈ sa taˇ g'a ga รายงาน laˇ le. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ law le awˬ chi hpawˇ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ sha chehˇ law le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e shaˍ maˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le, shaˍ maˇ haw ve chi hk'aw hk'e ha lehˬ tuˬ sha taˇ teˇ maˬ cawˬ ve shaˍ maˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ law ceˇ le, shaˍ maˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ law. Shaˍ maˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ kaꞈ hpawnˬ daꞈ leh awˬ hk'e vaꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ ca yuˬ la ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ hu maˬ duˬ chaw kaꞈ ha lehˬ jaˇ law le. Yawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e shaˍ maˇ kaꞈ haw ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ law k'o yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law chaw paˇ. Ca laˬ geuˆ maˇ heˆ le, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ jaˇ. Jaˇ laˇ. Kaˇ yaꞈ k'aw piˇ laˬ miˬ maˇ sehˉ a leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˉ k'o shaˍ tiꞈ hk'a g'a te tuˬ loˍ laˇ. Le hk'aw hk'oˆ teˇ ngaˬ maˇ g'a k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ nawˉ hk'aw hk'oˆ yawˇ hk'aˇ awˬ k'ai kuiˬ awˬ kaꞈ oˇ ve piˇ laˬ miˬ sehˉ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'o oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ le iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la ve le. Yaꞈ k'aw suh kaꞈ oˇ ve jeˬ nehˇ pehˇ oˇ hk'e k'ai leh ngaˬ hui nawˇ maˇ k'awꞈ k'ai le chaw hawˉ ceh. Shaˍ caˍ k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ leh yawˇ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ le chaw hawˉ mui hk'awꞈ le ve paˍ paw teˇ hk'aˇ ceh k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ ceh awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve le. Naꞈ uˉ te daꞈ ve oˇ hk'e te leh oˇ kaꞈ ceh te aˉ leh awˬ hk'e yawˇ hk'e teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ k'oˆ k'oꞈ e ve naˉ. Yawˇ vaꞈ ehˉ k'awꞈ yuˬ leh vaꞈ ehˉ k'awꞈ hu e ve le. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve leh yawˇ hui cuˇ caˍ yaˇ teˇ hpaˍ le yawˇ hui shaˉ yaˇ te daꞈ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te hu ve hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ leh oˇ hk'e te a ve le. Hk'e k'o kaˇ laˇ miˬ awˬ shu ga laˬ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ hui jeˬ k'awꞈ yuˬ piˇ la ve le. Oˇ hk'e ve nawˬ hk'a dehꞈ te mui a leh yawˇ naˉ, shaˍ caˍ hkaˇ bon hk'a dehꞈ te mui a leh yawˇ nawˬ ve awˬ ha kaꞈ coˇ paˆ tawˆ a ve mehˍ, ngaˬ กล้อง coˇ paˆ maˍ peuˬ a ve. Hk'a dehꞈ te mui a leh yawˇ mehˍ nawˬ. Oˇ k'oˍ mvuh kaꞈ kaˇ ve a, maˇ k'oˆ laˇ leh, nawˬ ve awˬ ha kaꞈ coˇ paˆ tawˆ a ve mehˍ. Oˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e ve โครงการ k'oˆ daꞈ law le, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve le. Hk'e k'o, บ Maꞈ hu g'aˇ hu ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve naˉ, nyi ma teˇ maˬ law yawˇ ngaˬ hui a shu yawˇ yehˬ k'a yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ, teˇ nyi k'o maꞈ hawˇ a leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ hpehꞈ ve le. Yehˬ k'a hu g'a ve le. Yehˬ k'a k'awꞈ hu g'a k'ai ve sheˍ htaꞈ kiꞈ hpawˇ k'awꞈ daꞈ k'ai ve naˉ, taˇ kaꞈ hpawˇ suh kaꞈ k'awꞈ daꞈ la ve yaꞈ hk'aˇ, a ciˉ i a law ngaˬ ve nyi nyi k'o le yaꞈ hk'aˇ, teˇ yehˬ ve awˬ ngaˇ hk'e hk'e g'a hu tiˉ k'o le yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ hpu diꞈ ehˉ chi kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le shu peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ yehˇ ve a pa taw le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ kaˍ ceh te piˇ ve le ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve chi awˬ hk'e le awˬ kaˍ te piˇ leh, ngaˬ nyi a kanˉ te chehˇ ve hk'e le le, cuˬ ehˉ tcuhˉ piˇ leh oˇ Kaˇlaˇ miˬ Australia miˬ ve chaw a, caˉ daꞈ leh awˬ hk'e yawˇ hui a geh awˬ gaˬ la ve le chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ kaꞈ, awˉ lawˉ teˇ moˍ baˆ leh awˉ lawˉ teˇ ceˇ cawˬ hpehꞈ ve hk'e k'o shawˉ teˇ a pa law k'o nawˉ, maˇ heˆ tehꞈ hkawˇ le nuˇ hkawˇ k'awꞈ taˆ tuˬ k'o mawˬ le hk'e k'o, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ awˬ to maˇ chehˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ video awˬ hk'aw te leh chaw paˉ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le nuˇ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o hk'e maˇ e yoˬ mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ le. Le hk'e k'o yawˇ kaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ k'ai peuˬ naˉ le teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ bon hkawˇ k'awꞈ yaw haˉ leh le zeꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ yanˇ tuˉ k'o gaˬ awˬ lawn le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook hpawˇ, Lahu Voice Thailand hpawˇ hpaw na chehˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ le, Hi, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ te leh Facebook hpawˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ hpaw na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyi paˍ nawˉ hpaˇ do yawˇ kaꞈ naꞈ uˉ te gaˇ ve leh le, haˉ k'oˆ a nyi loˬ. Haˉ k'oˆ a nyi loˬ. Haˉ k'oˆ a nyi loˬ. Ngaˬ viˉ paˍ Caˬ heh leh oˇ g'aˇ hpu jaw naˍ paˇ hkeh oˇ ve viˉ paˍ Caˬ heh leh, Caˬ hkui ngaˬ nyi ma na lo suhˉ jaˇ, Caˬ hkui leh ngaˬ viˉ paˍ Caˬ heh. Moˍ gaˇ k'o ma awˬ hk'aw maˇ gaˇ la hk'aˬ hk'e k'ai naˍ dawˇ leh, a ciˉ k'oˆ piˇ peuˬ a, tawˇ shaˍ feu piˇ a k'oˆ ve le. Hk'e k'o nawˬ haˉ k'oˆ feu piˇ a loˬ, yawˇ hui kaˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ chaw awˬ hkawˇ tawˆ k'ai tcuh ve. Haˉ k'oˆ k'ai loˬ. Hk'e k'o shaˍ piˇ gaˇ kaꞈ le, a shu aꞈ shaˍ piˇ gaˇ, a shu shaˍ ve kaꞈ le. Teˇ pawˆ tiˉ nawˬ k'oˆ piˇ a k'o peuˬ ve naˉ. Ngaˬ viˉ paˍ Caˬ heh hk'aw htaw shaˍ beu chi ve hk'aw te loꞈ la k'oˆ piˇ le. Beu a maˇ le naˍ. Beu, nuˇ hpa do ve a te laˬ k'oˆ piˇ a ceˇ. Nuˇ hpa do te peuˬ a ve. Nawˬ hk'aˬ chehˇ a ve le? Ngaˬ chaw nuˇ hpa do paˇ chehˇ a ve yoˬ, hk'e le chi ve. Awˬ hui hk'e le maˍ e laˇ. A maˇ mehˇ le a piˇ nawˬ. Na luˉ mehˍ ve. Na luˉ e, awˬ hk'e le. Tawˇ shaˍ feu piˇ ve ceˇ le awˬ viˉ paˍ le. Nawˬ g'aˇ hpu tcuh hpawˇ chehˇ a ve a maˇ mehˇ naˉ. Maˇ heˆ nawˬ viˉ paˍ maˇ mehˇ naˉ. Nawˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ paˍ Caˬ heh le, nawˬ g'aˇ hpu tcuh hpawˇ chehˇ a ve le, nawˬ ve awˬ nyi ma na luˉ hui hk'e le maˍ ve nawˬ aꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve ceˇ le. Yawˇ kaˇ tuˬ yoˬ e na k'o le. Awˬ hk'e, awˬ bon jaˇ mehˍ. G'a kaˇ k'ai peuˬ le, tawˇ shaˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ kaꞈ shaˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ kaꞈ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yuˬ a yoˬ hehˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, zuhꞈ hpui hk'aw lo suhˍ iˉ aˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ loꞈ la le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share leh g'a ga กดติดตาม laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le le shaˉ pawˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ. ตั้งนาน ยังไม่ตอน